Aqui. See rauakäne hakkas tulema meil metsa viia ja üles ka panna. Selle vennaga koos. See purjus vende tule meiega kaasa, tema kukub kummuli kohe. Rappin niimoodi ära vaata. Kuule, ära ronise! Plull, ma sain juba oma osa kätte samasuguse. Ronim nii kui vanat Spider-Man. Ohud ka rappin ära ühe hea ka. Siis ma ootan raigas külla. Kuhu kuse oled siia? Tuling, pane see kaamera kinni. Oi, kui ilus nire! Ära esine, ma saan ise tees ka! Siis kui kaineks saad, siis ma näitan sulle! Ei putsi, ma pean kohe kaine! Kohe saan! Toile, paneme selle raudtoru üles ja vaatame, mis siis edasi saab! Selle seltskonnaga siin! Korma rimmat tuleb panna, muidu võib... Jaa, ma olla! Tegel, ta on läheb!